Tur kas tin algu den komun, e impreshon ku e ta hasi manera ku bo pone bo promé pia den kurá. Esei ta loke nan ta yama curb appeal. Analisá bo hogar. Kiko ta su curb appeal? Kiko ta e kos mas importante di un kas? Wèl, puntra e ekspertonan riba e tereno di real estate na Coldwell Banker. Curb appeal di bo kas ta skor haltísimo riba e lista. I no bruha, aki no ta trata di entrada di luho no. No necesario luho. Mi ta kere cu e mester ta un clean look, preferibel cu mata, netjes geverfd. Ora bo core pasa cu bo auto, bo wak e muraya ta netjes schoon, e matanan, ya ta suficiente pa bo haya un bunita curb appeal. E curb appeal di e cas aki ta su neatness, manera bo ta core yega, bo ta wak di biaha netjes geschilderd, e matanan dilanti, e curá mes tambe, e ta e ta full betegeld y dor di esey bo tin un low maintenance garden, pero alabes ora bo core pasa bo ta wak cu e ta neat. En realidad una vez bo drenta riba un tereno, maske prome impresion ta loke ta bal y ta keda na e doño di e cas pa accentua loke ta su cas su mihor cualidadnan. E cas aki ta uno hopi fresco, hopi traha riba natuurlijke ventilatie. Masha dushi mes pa bo sinta den e patio parti atardi, pasobra e sol ta subi akinan y baha den e dilanti di e cas. Dus e ta un cas sumamente dushi pa biba aden. Si tin cliente interesa den San Barbola, tuma contacto cu mi, Zoraida, na nos oficina di Coldwell Banker y libremente lo mi mustra bosnan e cas.